Kutigana oromoti rwasoko ngusana na kogendete ko neki wagati abanyakonda igase county ya Kisii nerende mostwindo usuko ikasensemende tumulikana yagendete ko kolekana wika asensema yagetembe sio cyasoma yegoba ko kolekana gabo bwo kwaligana ne kombekerige cikanisa NCCK niko bana basubati babuli kwa kwa nekinangwa soki bale liko nyara kulige birugo byoburaye ana igasorgo ngoro gusibo igose banyara bakorera ari babiri bagohetera maiga yobo cyolikoera ana nemeye county ya Kisii muri kito Brighton Makoli roboti rwa senchira yobokirano achara roga gukwanira iboro ya mangana bete before elections na after elections iboro ya na kitora nyara bakonya abanira bososa mangana yebirogo byobochori ayo naro arenge amangana koru ase ebyombe ao anene bali baikirana asomo yigo onyaro kwarianiwa ne kyombe kya National Council of Churches of Kenya NCCK. Boigo ni wanyarire bakobori abasubadi wesokya na kobori amabaga yebirogo ao. Byabangina ngati gabesoki bachorwe ebirogo neba nimbiri byo gotenira se byombe bya yani netsitundu bali tigabesoki tigabati kwikaransanise. Boigo ni gabanyarire bakobori oboteneri bweji county ao amane serikali nene kwene kibuna ngwa baramabaga abasubadi. County ya Kisii ase birogo biri bya appointed biri bagachora bakobeka abanyete abatembo ikirindi chikori ya 2/3 tunya gotora abanyina bayisaine bakurepresent interest y'abanyina ase birogo biri. Nigo bono banyarire bakobori ya serikali komenta ebitoki ocyase byombe ao iri kurwani amanganali abasubati bagwetera. NCCK na ikazi yao. Tunaomba serikali ione kama wanaweza kutuwekea kitu watuongezee tuendelee na ikazi. Tuone kuna wale wa nyumbani ambao wamekuwa violated hawajajitoa. Tunaomba tukipata resources tutawatafuta mpaka kule. Rekobori serikali so gwanja. Kosenenya rekomenda none chibesanke igase byombe byokobwati haki ya kumonya bantu ekogera akero to kwende ground okonyora e problem ne chi resources asensemo yabali bamenyete no barema nigo bono banyarire bakoboria ya serikali kubainyura na barabuko ba amabaga ikiagera ingagiye chikura nigo bagosoka na gwaka chikura. During elections persons with disabilities voted. I can say it was 100%. They were well enlightened, but now the problem is we are being left out. Wale wa mama hao ambao wanaishi na ulemavu walikuwa kwa wakati wa kura waliomba wakaanguka. Sasa hao tunataka kujua mtawasaidia vipi, kwa sababu wao ni wale watu hawajiwezi, na kuna ile grupu ya watu ambao ni minority kama sisi mahali tunatoka tumesahulika sana. Siki maendeleo, si upande wa kazi hawatuoni. Sasa tunaomba sana watu kama hao pia wafanye nini, waweke kwa hesabu. Boigo nigo baboriri serikali ye county anenekero ekoboria abakenya kwena na ebirengereri byabo na barabukonyurwa eri baru ebirengereri byabo ari baganeti bachi gokorerwa. Urging the county government, we have been hearing that there are public participations, but unfortunately we never know where they advertise them. We just find that public participation has been done without our knowledge. So I'm requesting that when you are doing public participation, you advertise using various means of communication so that we give our views. Good report, Eric Taseni, Candice TV, Brighton.